Do you have any underlying medical conditions? ¿Tiene alguna condición médica subyacente? Do you have pain or discomfort with the cough? ¿Tiene dolor o malestar con la tos? Have you had any changes in sleep or energy levels? ¿Ha tenido algún cambio en el sueño o en los niveles de energía? Have you had any changes in appetite or weight? ¿Ha tenido algún cambio en el apetito o el peso? Do you have difficulty breathing or shortness of breath? ¿Tiene dificultad para respirar o dificultad para respirar? Have you had dizziness or fainting? ¿Ha tenido mareos o desmayos? Have you had vomiting or nausea? ¿Ha tenido vómitos o náuseas? Have you had any changes in bowel or urinary habits? ¿Ha tenido algún cambio en los hábitos intestinales o urinarios? Have you noticed any swelling or tenderness in your neck or throat? ¿Ha notado alguna hinchazón o sensibilidad en el cuello o la garganta? Do you have any other concerns or symptoms to discuss? ¿Tiene alguna otra preocupación o síntoma para discutir?